You ready for this, Kasuga? Yeah! Let's do this! O tym, jak zmieniło się podejście Segi do jednej ze swoich sztandarowych marek, jaką jest Yakuza Like a Dragon, świadczy, że soundtrack do gry ukazał się w dniu jej premiery. Na publikację albumu do poprzedniej odsłony serii czekaliśmy rok. Infinite Wealth w porównaniu z poprzednią odsłoną to prawdziwy gigant pod kątem rozgrywki, ale i nie tylko. Na początek warto zaznaczyć, że na soundtracku pewną część utworów przypisano Kazumie Kiryu, który na chwilę powrócił, by odegrać kluczową rolę w grze. Ci, którzy są obeznani z serią, łatwo mogą poznać, że są to te kawałki, w których dominują napompowane adrenaliną rockowe brzmienia. Przy nich można poczuć się jak za starych dobrych czasów, kiedy przemierzało się ulice Kamurocho i ciskało rowerami w napotkanych oprychów. Nie można jednak zapomnieć, że trzon albumu stanowią kawałki towarzyszące Ichibanowi i jego ferajnie. Tak jak poprzednim razem, usłyszymy cały wachlarz elektronicznych brzmień, które mają nastrajać do walki z każdym rodzajem przeciwników. Od zwykłych ulicznych obszczymurów do najcięższych bossów. Podstawa została jednak niezachwiana. Większość dźwięków na tym soundtracku stanowią utwory bardzo bliskie temu, co usłyszeliśmy już w Yakuza Like a Dragon. Dlatego album powinien zadowolić najbardziej zagorzałych fanów serii. Jednak z drugiej strony, można przez to uznać album za jedynie uzupełnienie do Yakuza Like a Dragon. Czy jest to wada? To już kwestia preferencji. Osobiście wolimy, kiedy nasza jakuzowa playlista puchnie. Choć jeśli chodzi o Infinite Wealth, to najwięcej czasu spędzimy głównie z hawajskimi kawałkami. Ot, taka odmiana. Like a Dragon, Infinite Wealth.